Iblis pernah menampakkan dirinya sebagai seorang syekh. Dia pun juga melantik dirinya sebagai syekh. Dia mengenalkan dirinya sebagai syekh, supaya kita tidak mudah hanya syekh, kita tak tahu siapa orang itu. Jangan terpedaya dengan nama sebelum kita mengukur perbuatan orang itu. La yu'raful haqqu birrijal, i'rifil haqq ta'rif ahlahu. Jangan kamu melihat kebenaran kepada personality orang, tapi kenalilah kebenaran itu sendiri. Kamu akan tahu siapa yang benar, siapa yang tak benar. Jangan kamu mengenali kebenaran melalui personality orang. Kenalilah kebenaran, kamu akan tahu siapa yang benar, siapa yang tak benar. Faham dong? Seorang ketika dalam musyawarah Darun Nadwah, Abu Jahal di situ, Abu Lahab di situ, Walid bin Mughirah di situ, falhasil pembesar-pembesar Quraisy masuk dalam Darun Nadwah. Darun Nadwah ini macam parlemen lah untuk membincangkan perkara-perkara penting di Mekah. Kumpul di situ. Apa tajuknya? Tajuknya apa kita nak buat kepada Rasulullah, kepada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa id yamkur bikal ladzina kafaru liyukhrijuka aw yaqtuluka liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Ketika orang-orang kafir berpakat di mana? Darun Nadwah. Untuk apa? Liyuthbituka, menangkap, memenjarakan Nabi. Aw yaqtuluka, atau membunuh kepada Nabi. Aw yukhrijuka, atau mengusir Nabi. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Mereka melakukan tipu muslihat, Allah kembalikan tipu muslihat kepada mereka sendiri. Perbincangan ini di Darun Nadwah. Saat mereka berbincang, seorang lelaki tua masuk ke dalam. Maka ditegur, "Hai, siapa itu?" Ya, ini private meeting. Macam mana boleh ada lelaki nak masuk juga hadir meeting? Qala syaikhun min Najd. Syekh daripada negeri Najd. Dia pun kenalkan dirinya sebagai syekh, tapi daripada negeri Najd. Ingin berkongsi pandangan. Tafadhal, silakan. Satu bagi tahu, apa kata kita tangkap Muhammad, kita penjarakan Muhammad. Syekh bagi nasihat. Tak boleh. Ini Muhammad kalau kamu tangkap, masukkan ke penjara, nanti dia punya family boleh kasih keluar dia daripada penjara. Maka usaha kamu untuk memenjarakan tak berbaloi. Siapa yang bagi tahu? Syekh. Satu pula mengatakan, baik kita halau Muhammad, pulaukan, campakkan ke negeri lain. Yang penting tak kacau kita punya negeri, kota Mekah. Satu orang bagi pendapat. Syekh pula bagi tahu, ini pendapat tak betul. Kalau kamu buang dia, tidakkah kamu tengok cakapnya itu begitu indah? Kamu buang ke tempat lain, orang sebelah sana akan terpengaruh dengan cakapnya. Nanti dia susun kekuatan dengan orang sebelah sana memerangi kepada kamu. Siapa yang bagi tahu? Syekh. Last sekali Abu Jahal. Baik kita bunuh Muhammad, dengan masing-masing kabilah mengutuskan satu anak muda, bagi pedang kepada masing-masing 10 kabilah ini, masing-masing mewakili kabilahnya, dan bagi pedang supaya bunuh kepada Muhammad dengan satu kali pukulan. 10 orang pukul satu orang, tak mungkin keluarga Muhammad akan tuntut 10 orang karena satu orang. Syekh bagi tahu, hadza huwa ar-ra'i, ini baru pandangan yang bagus. Siapa yang berkongsi di situ memberikan pandangan? Iblis menyerupai seseorang. Faham dong? Peperangan Badar, kaum musyrikin dah keluar. Di pertengahan jalan, kaum musyrikin mendapat kabar ini Abu Sufyan dah selamat. Karena peperangan Badar awalnya itu Nabi keluar untuk merampas kafilahnya Abu Sufyan. Abu Sufyan dah selamat. Orang-orang musyrikin keluar untuk menyelamatkan kafilah Abu Sufyan yang membawa harta.
ketika mereka sedar Abu Sufyan dah selamat, harta mereka pun dah selamat, sepatutnya tak perlu lagi ada peperangan, sebab matlamat mereka ingin menyelamatkan hartanya sudah selamat. Kata kaum musyrikin, jom kita pada balik ke Mekah, tak payah kita perang. Syekh pun ini pun yang ada juga, kalau kamu balik nanti kamu akan dikatakan penakut dan pengecut. Mana marwah kamu untuk kamu mau menerima tuhmahan sebagai pengecut? Sambung perjalanan terus. Siapa kata? Syekh. Betul juga, ikut juga, ikut syaitan. Sampai berhadapan di antara dua kelompok kaum muslimin dan juga kaum musyrikin. Syekh itu ada tengah-tengah kaum musyrikin masa itu. Ketika berdiri nampak shaf kaum muslimin, Jibril ada di situ, Mikail ada di situ, semua malaikat-malaikat hebat ada di situ. Kata Syekh daripada Najd, inni ara ma la taraun. Aku nampak apa yang korang tak nampak tahu. Dia tarik diri. Ini Quran cerita. Naqasa ala akbi. Dia tarik diri dia. Berundur. Setelah kasih halau kaum musyrikin maju ke depan, dia yang pertama berundur dan cabut lari. Demikian perangai saya daripada syaitan. Apa itu dalam Al-Quran? Qala syaitani lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafullaha rabbal alamin. Syaitan berkata kepada pengikutnya, hai manusia, kufur kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia kufur. Kata syaitan, ini bari'um minka, aku tak campur tahu, aku suruh je. Wahakadha penghinaan diberikan oleh orang yang ikut kepada syaitan, macam mana sikap syaitan kepada pengikutnya. Falamma qudiyal amr, ketika kiamat sudah terjadi, masing-masing dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, syaitan berkata kepada pengikutnya, apa katanya? Innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah menjanjikan kepada kamu janji yang benar, aku pun bagi janji kepada kamu, tapi aku tipu kamu. Yang aku buat adalah aku ajak kamu dan engkau respon ajakan aku. Fala talumuni walumu anfusakum. Kau jangan maki aku, engkau maki dirimu kamu sendiri. Siapa suruh ikut? Ma ana bimusrikhikum wala antum bimusrikhiyya. Saya tak boleh tolong kamu, kamu pun tak boleh tolong saya. Orang masa itu ketika nak hantam, nak laknat syaitan, kata syaitan, jangan kau maki aku, maki diri kamu sendiri. Siapa suruh ikut? Tapi yang ikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika meminta pertolongan, ya aku bagi syafaat kepada kamu, ya aku akan berikan syafaat kepada kamu. Ada yang ikut Rasulullah. Tengok perbandingannya bagaimana. Yang ikut syaitan, dengar jawaban syaitan macam mana. Syuf, ini belum terjadi, tapi jawabannya Allah dah bagi tahu dalam Quran kepada pengikut syaitan akan dengar ini kata-kata nanti. Yang ikut Rasulullah juga akan dengar kata-katanya sebagaimana diceritakan oleh Nabi SAW. Pilihan ada tangan kita. Nak ikut syaitan, nak ikut Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang ikut Rasulullah SAW dan tidak ikut selangkah pun daripada syaitan. Tayyib. Dan dalam hal ini syaitan boleh menyerupai kepada manusia, terkadang boleh menyerupai kepada binatang. Syaitan bila mana menyerupai kepada manusia, maka tertakluk kepadanya hukum manusia. Kalau kena benda tajam, dia akan terluka. Kalau kena tangkap, dia tak boleh melepaskan diri. Seperti mana manusia kena benda tajam akan luka, demikian syaitan kalau menyerupai manusia, bila mana kena benda tajam akan luka seperti mana manusia. Sebab sudah beralih bentuk kepada manusia, maka dia akan tertakluk sebagaimana tubuh badan manusia. Faham tom? Ada berkenaan dengan makhluk yang namanya syaitan.